Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi di Indonesia tengah menyiapkan satu perancangan pembangunan Mass Rapid Transit MRT dan juga Light Rail Transit LRT di 5 kota di Indonesia, di mana 5 kota yang terlibat itu adalah Bandung, Bali, Surabaya, Medan dan juga Makassar. Pemerintah Indonesia akan terus melaksanakan projek infrastruktur dalam beberapa tahun ke hadapan daripada pelbagai sektor. Dan pada kali ini, pemerintah fokus kepada sektor transportasi di Indonesia. Selain daripada subsektor kereta api di Indonesia, perancangan lain untuk membangunkan pelabuhan di Goronggong Sel-Sel, pelabuhan baru di Ambon dan juga di Palembang, Bandara Singkawang, Bandara Fak-Fak dan Manokwari di Papua, Bandara Matawi dan di Si Banda Nera. Bermakna di sini pemerintah fokus kepada sektor transportasi dan juga pelabuhan yang akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again to my YouTube channel. Yang baru saja masuk ke Musa bin Muhammad Dirin channel, jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan yang sentiasa menonton video di channel aku ingin mengucapkan ribuan terima kasih. Kamu semua memang awesome, memang terbaik kan? Dan aku sentiasa mendoakan agar semua subscriber di luar sana agar diberi kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan kita seharian. Amin amin ya rabbal alamin. Guys, hari ini kita akan tengok sedikit info berkaitan dengan Menteri Perhubungan di Indonesia, Budi Karya Sumadi tengah membuat satu perancangan masa depan dalam sektor transportasi, di mana Menteri Perhubungan ini telah membuat satu kertas kerja untuk membina MRT dan juga LRT di 5 kota di Indonesia, di mana 5 kota itu seperti Bali, Bandung, Surabaya, Medan dan juga Makassar. Kita tengok 5 kota yang disebut oleh Menteri Perhubungan ini seperti Bali, Bandung, Medan, Makassar. Dia, kalau kita tengok, dia mempunyai kapasiti penduduk yang cukup ramai. Kalau hanya menggunakan transportasi kenderaan, apa yang kita tahu, dia kesesakan lalu lintas di Indonesia merupakan salah satu kesesakan lalu lintas yang tertinggi di dunia. Menteri Perhubungan di Indonesia mencari satu solusi untuk mengatasi masalah kesesakan lalu lintas yang dari tahun ke tahun semakin ramai penduduk masyarakat di Indonesia yang menggunakan angkutan awam. Untuk menyelesaikan masalah itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi telah mencari satu solusi untuk membuat MRT dan juga LRT di setiap kota di Indonesia. Dan kalau kita tengok, apabila terwujudnya MRT dan juga LRT ini dapat membantu masyarakat Indonesia itu sendiri untuk menyelesaikan masalah kesesakan lalu lintas dan juga dapat membantu menaikkan ekonomi Indonesia daripada pelbagai sudut. Kalau kita tengok projek LRT dan juga MRT ini di Indonesia berbentuk daripada Sovereign Wealth Fund SWF atau lebih dikenali sebagai Lembaga Pengelola Investasi LPI, mana dia terwujud dengan nama Indonesia Investment Authority INA, di mana mereka membuka peluang projek-projek ini yang dibangunkan tanpa menggunakan anggaran pendapatan dan perbelanjaan negara APBN, ataupun dengan bahasa yang mudah faham untuk kita adalah mereka melaksanakan projek MRT ataupun MRT dan LRT di Indonesia ini tanpa menggunakan sebarang hutang negara. Merupakan satu inovasi yang memang cukup luar biasa untuk menjamin kapasiti para investor dan juga mencegah terjadinya informasi yang salah. Dan ini akan menyebabkan berjayanya investasi-investasi yang berlaku di Indonesia. Dan menurut daripada Menteri Keuangan Sri Mulyana Indrawati, di mana beliau berkata, apabila terbentuk LPI jadi salah satu faktor pendorong pertumbuhan ekonomi di Indonesia akan terus maju ke depan. Salah satu upaya terus meningkatkan daya tarik ekonomi Indonesia itu termasuklah memberi pilihan kepada para investor untuk berinvestasi di Indonesia melalui beberapa jalur. Jadi apa yang kita dapat nampak bahawa projek ini boleh dikatakan projek yang terbesar sekali untuk melaksanakan transit MRT ataupun LRT di 5 kota di Indonesia. Dan kalau kita tengok projek ini, kalau kita menggunakan dana negara sendiri, memang perbelanjaan yang high cost, memang menggunakan satu perbelanjaan yang cukup besar kerana dia melibatkan pelbagai pihak. Tetapi Menteri Perhubungan di Indonesia
telah mencari satu solusi macam mana untuk cut cost, untuk menjimatkan kos negara tu sendiri dengan menggunakan tanpa berhutang dengan mana-mana pihak. Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ini telah melaksanakan projek ini tanpa berhutang. Wow, memang kalau kita tengok projek ini memang sekali luar biasa, kerana Indonesia mampu melaksanakan projek ini tanpa berhutang dan hanya menggunakan investor untuk melaksanakan projek-projek mega ini di Indonesia. Kita masih lagi terus menanti berapakah jumlah perbelanjaan keseluruhan MRT dan juga LRT yang akan dilaksanakan di 5 kota di Indonesia ni. Okay guys, untuk hari ini itu saja sedikit info berkaitan dengan pembinaan MRT dan juga LRT di 5 kota di Indonesia. Apa-apa pun kita mendoakan agar projek mega ini akan cepat terlaksana dan agar dapat dimanfaatkan oleh masyarakat Indonesia sendiri untuk meningkatkan lagi ekonomi Indonesia di mata dunia. Guys, untuk hari ini itu saja sedikit info. Jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan komen di bahagian komentar di bawah berkaitan dengan LRT dan juga MRT yang akan dilaksanakan di 5 kota di Indonesia tidak lama lagi. Okay guys, thanks for watching my video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.